Bienvenidos, soy Yomibakura. Hoy día vamos a reaccionar al capítulo 2 de Chainsaw Man. Vengan a seguirme en Twitch, twitch.tv barra baja Yamibakura18, en Twitch como Yami-Bakura18 y suscríbanse al canal, denle like si les gusta y sin nada más que decir vamos rápido a reaccionar, que no tengo mucho tiempo. Aquí. Como habrán comenté la censura porque la última vez traté de subir el capítulo de Blue Lock y me lo censuró. Así que vamos a ver el Chainsaw Man. Yo lo estoy viendo por Anime FLV. Así que pueden buscarlo y sincronizarlo si quieren escuchar el anime y verlo. En 3, así empezamos en 3 2 1. Ya, espera, ahora.
pocos casos. Falta algo, ¿cierto? Creo que saltaron algo, no estoy muy seguro, sí. Toma, de eso no me acordaba. Esta parte del manga no me acordaba.
Mm, tampoco puedo decir mucho de esta parte, ya más o menos me sé. Dije en la reacción al primer capítulo, eh, leí el manga hasta el arco de Power. Dios.
Aquí está. El panel. Oh, la escena del trailer.
momento se me cayó algo. Vale, de primeras las visuales me gustan. Están bastante bonitas. Está bastante bien, le doy un 8 de 10 por el momento. Vale. Este no era. Este era. Pues capítulo bastante bueno, es decirlo. Eh, no, no, Chainsaw Man tiene un nivel de calidad que más o menos, si se adapta bien, ningún capítulo debería ser malo. Juraría que hay un par de cambios al principio que se saltaron algo. Ah, ya me acordé. Lo del demonio, la niña demonio que lo mandan a matar y, y él no lo hace, pero después sí, y todo eso. Sí, sí, ya me acuerdo. Sí, pues, se saltaron algo, pero hasta donde sé, eh, Fujimoto participó en la creación del segundo y tercer capítulo, creo que hicieron, que bueno, que está, además está de consultor. Así que si Fujimoto dice que eso no era importante, yo le creo. En general no tengo nada más que decir del capítulo. No, casi nunca va a haber nada. Bueno, la voz de Power me gusta, la voz de Aki también, y la animación bastante bien como ya se espera de la serie. Y nada más, yo creo que se quedaría ahí. O sea, sería eso nomás. Recuerden venir a seguirme a Twitch como YamiBakura18. Se me pueden encontrar con ese nombre. En Twitter me pueden encontrar como Yami-Bakura18. Y suscríbanse y denle like. Nos vemos en el siguiente video.